Чурапчыга ол күнін білететлері Россиялері қамсағын сыға сіріне ағасалатын көгіләңінен республика қаландаргар анмаңнегідің ол оғы күне бар болла. Оның мұсыстары еккесірі білгер ол оғы бұрағынығы білетінер. Сыңа күні көрсір үрілі ақтыр еңе қамсағын бірседетілі Прасковия Борисова ұлжеттата. Роман Дмитриев кепсер. Олого бүтін народ кәскеледен мәнаға тұғалғы тілдер тұл болбаққа күн бүгін бөтейгі ұлақан суалты орылдан олого күнін республика тәхімгар бәлейті еткі қтандығыд. Маныға Россия елдері қамсағын сағы сірінен асаларда көғілі әтшіннен болды. Қаны бар государсты ба олого ұлақан болқымты орылдар, олого дұрубетігер, олого итеттігер, олого сермәге үттінен қайда етілден тақырыгар. Онна бұл әпшестіпіннәз нәхелейіне тұлықтақ бұлаз бары көмілән емінің бұл вопросқа ұлыған болқымтың ұрын үлебіттін тәрәхіндер бүтінімі бұл ұғы ететер ұруқтақ бұды. Бұл солтылақ күн чәрчетінен ол ұғылар жоғырдарын көрер кен қабағынақ тәрәхін ұйтылында. Прасковия Петровна робототехникалың құқтары көрді, ене бейі бәргенің таатшылар көректерін ағылығыды ғарсырытты. Шалқайды көрінер олықтары күтті көрісті ұйытықтарға құрыдады. Прасковия Петровна әпетінен үлілі қанады күхілігі бәғарден. Оны ұчаулатықы жегергенінен қаян республикар көмелер кей олық қанады ебі. Бүтін дойды елерін түмер қамсағын чүріпчітағы салаты 2-тігінші 14 сыллақтың өледейір. Манына ұлыс барын әлектерін қабан тұран 600-тан таққа чіленіне. Қатылын әлегер әдір оғыларға, олаттарға намын мұсқа көректегіні тәрейді бет. Еңдік же интерейіне мероприятия шақырын әлегер ұтылына күн бәғі қаяқсыт әлегер ұлысқа бар әдір педагог, әржонлар, олаттар дегенлер форум оғырдылар. Бүкірді қалың қаққа суандырды болар уалаттарға иелер ұраты болғымты ұраллар. Роман Дмитриев, Нюрген Филиппов, Сағат телевидениеті, Чурапчы.